e hera bopedi go soletswe gore Tautona Masisi le Tautona Nyusi ba beye monwana tumelano ya tirisano mmogo mo dikarolong tse di harologaneng jaaka kago ya maharathata a ditsela, temo le leruo le itshireletso ya setšhaba. Botautona ba babedi ba tla nnela dipuisano tsa semmuso. Mo leetong le, Tautona Masisi o tla tsena moleto wa segopotso sa bagakakong kwa ta bayang dithunya teng le go etela madirelo a Kahora Basa Hydro. Pego e ya re Tautona Masisi gape o tla tsena puisanyo e akaretsang Tautona wa Mozambique le wa Zimbabwe ko baeteledipele ba tla buisanang ka Tacoba 9 Port le tsela ya seporo sa Limpopo. Ditiro tse di akaretsa go agiwa ga maemelo a dikepe le seporo se se tla golaganyang mahatshe a mararo. Tautona le lekoko la gagwe ba sologetse go boela gae ka la botlhano. Re sa le ho Tautona Masisi o thotse a simolotse dipuisano tsa tirisanyo le lehatshe la Mozambique mo mehameng e harologaneng. Tautona o tsamaile le lekoko go tswa mo maphateng a harologaneng go nna bontha jwa go baya monwana tumelano tsa papadisanyo. Mahatshe o mabedi a ikaelela go tshwaragana mo mehameng e akaretsa ya twantsho tshenyetso setšhaba, itshireletso, temothuo, motsamao wa dithoto le batho le tsotlhe tse di tla thusang go tiisa kgolo ya itsholelo tsa mahatshe ao segolo jang go itebagantswe le mhama wa theko le thekiso ya dithoto. Wetso re kopa maitshwarelo ka pego e sena modumo mme re tswelela le dikgang tsa rona. Kgosi Re Richwell Nkonkwena wa Parakarungu o kopile gore go agiwe ofisi ya tsa mesepele ko motseng o go thusa batho ba lehatshe leno le la Namibia go tsena le go tswa mo mahatsheng ka bobedi ka ga molaong. O buile se a lekodisa lekoko la komiti ya masole ya mahatshe o mabedi ya Civil Military Committee ko a neng a supa ga dipalo tsa batho ba ba tolang terata e se ka ga molaong go tsena mo lehatsheng leno di oketsega. Kitso TEME ka pego. Yambezi ke motsana wa Namibia yo dikilomitara di 30 go tswa mo mololwane wa Ngoma mme motsana yo le Parakarungu ke nko le molomo. Ke ka mo go itemogetseng koketsego ya borukhutlhi jo bontsi mo metsaneng e. Mo bosheng go itemogetswa fa batho ba tlola ka bontsi mme ba sena tetlelesego mme ka seo sa baka koketsego ya borukhutlhi le ditagi. Ka jalo tsholefelo ya popagano mmogo ya masole ga mmogo le maphata a mangwe a Namibia le Botswana e tsile go rarabolola diemotse. Mme ke supegela yana gore mo saiding e ka kwana mo Botswana re na le kana go itemogela dikgang tse di amang matshelo a rona, bogolo jang dikgang tse di tshwanang le batho ba ba tolang both sides, Botswana le Namibia, ba ba tolang ba sena di-passport kana ba sena umang kana ba tola ga ba sa letelesela ganteng. Kgang e nngwe e tshwenya mo saidi e ka kwano dikgomo di jela batho masimo both ko Namibia le mo Botswana. So natural resources has got no border. Gore bojang ha bothoga ha bo tsamayela go tsena ko Namibia. Tre le gore batho ba mo Botswana ba tla tswa pelo ba bona le thakale le ko side ya Namibia. Ba swantse go ya ko Kasane a batla bona permit ya gore ba tsene ka ba go kgetha. Tirisano le popagano e tsile go rarabolola diemo tse di itemogetsweng ke bane ba metsana e. Maikaelelo magolo e le gone go godisa tirisano mmogo le go atolosa kagiso mo ka go dira ditiro tse di farologaneng tsa simiki mo metseng e gaufi le molelwane o kopanetsweng ke mahatshe one a Botswana le Namibia. We affirm the joint statement that was read here to indicate that it was. Ke batla go tshwaela gore popagano ya mafatshe go mabedi re simotse re le sopo sengwe. Ka jalo re batla go netefatsa gore banni ba na le yone ebile ba dirisana mmogo sentle ba babalesegile. Coexistence and good neighborliness among the communities living along the common border. Komiti ya semiki e tsile ka nako e maleba ka tsile go thodumela tseleletsele e netefatse pabalesego le thokgamo mo metsaneng e bapileng mo mafatsheng o mabedi. Kitso TEME, Botswana Television, Parakarungu.
Baitsanape ba dipalo go ralala kgaolo ya Afrika ba kopane mono Gaborone go buisana ka dikgang tsa go ntsha dipalo tse di thomameng bogolo jang ha go itebagantswe le dikgang tsa pong. Ha bua ko pulong semmuso ya phuthego eo motshwarelela mookamedi wa lekalana la Statistics Botswana Meketso Makhumalo a re dipalo tse di thomamisitsweng di botlhokwa ka jaana di thusa go dira ditsetana tse di thusang mo dithabololong tsa lehatshe. Tere makgoeng ka dintlha. Go tlhaloswa fa dipalo tsa bong di le maleba ka jaana di thusa mo ditshekatshekong tsa go itse seabe sa borre fa go tshwantshangwa le bomme mo dithabololong tsa lefatshe. Go dira jalo e le go leka go fa makalana a maleba mothala wa go ata tekatekanyo ya bong. This forum will create an opportunity to link gender statistics, financing. Phuthego e tla fa bana le seabe sebaka sa go golaganya dipalo tsa bong le dithuso tsa madi fa go setse go ipaakanyediwa phuthego e tla bong e lebagane le dithabololo ka ngwaga wa 2025. Dipalo tse di botlhokwa gape fa go setse go dirwa dithabololo. Ababa action agenda. The gender disaggregation of statistics is also emphasized in administrative data. Go bolelwa fa bomme le bana bana le itsholelo e kwa tlase mme le banana bogolo jang ba setsana bana le thoko la ditiro. Sengwe se phuthego e eta itebaganyang le sone go lebeletswe merero ya tsa madi a ka thusang. We are aware of the low levels of women representation in socio-economic and political decision-making structures. Women are also economically disadvantaged. Bomme ba segetswe kwa thoko mo go direng ditshwetso, bomme gape bana le itsholelo e kwa tlase mme bile bomme ka bontsi bana le thoko la ditiro. While for women it stands at 42.5%. The same report also spoke of youth unemployment as high, especially among women. Dipalo tsa bong di a tlhokega mo setšhabeng se se tsweletseng ka go gola. Gender statistics further reveals differences and inequalities in the situation of women and men in all areas of life. Dipalo tsa bong di supa pharologanyo e ntsi fa gare ga bomme le borre mo dikarolong tsotlhe tsa botshelo ka jalo se se fa mothala wa go ka itebaganya le tekatekanyo ya bong. The role of informing the public and the media, raising consciousness, encouraging public debate and promoting change in society. Phuthego e ya malatsi a mathano e tla fa bana le seabe sebaka sa go dira tse di tlhokegang go tokafatsa dithabololo. Tere Makgoeng, Botswana Television, Gaborone. Motho e tshwara sale ho a re boela mo pegong e nngwe tautona masisi o thotse a simoletse dipuisanyo tsa tirisano le lehatshe la Mozambique mo mehameng e harologaneng. Tautona o tsamaile le lekoko go tswa mo maphateng a harologaneng go nna bontha jwa go baya monwana tumelano tsa dipapadisano. Mahatshe o mabedi a ikaelela go tshwaragana mo mehameng e akaretsa ya twantsho tshenyetso setšhaba, itshireletso, temothuo, motsamao wa dithoto le batho le tsotlhe tse di tla thusang go tiisa kgolo ya itsholelo tsa mahatshe ao segolo jang go itebagantswe le mhama wa theko le thekiso ya dithoto. We've come here to try and grow our bilateral relations, particularly on the economic front. Our trade, the figures have ample opportunity to grow on both sides. You have a lot of products and opportunities. We do too. We are committed to sharing our know-how in the military and security space. We are committed to sharing our know-how and expertise in the agriculture space and livestock breeding and rearing. We are committed to increasing our throughput of our critical commodities such as oils and fuels used in your facilities. And we urge that favorable consideration be granted to us. I'm not thinking local because traffic to and from Botswana exists and we need to analyze this in the long run. They can use our current ports and we are also thinking of future ports in order to make the country more sustainable and also to continue with the universal rules of production. So areas such as coal transportation, which we have already tried in the Shikwalakwala Railway. I know that our brothers have lots of copper and they have
not exploited this in depth. This will need transportation. And with the growth of Botswana economy, the consumption of fuels will be greater, higher, so they will need this. So these are the key aspects, the concrete. Mo pegong e nngwe melaelwa mo kganyeng ya polao ya bana ba le babedi ko Monaka Unangoni Salati o tanama a tshegeditswe mo kgolegelong morago ga gore kgota ya ga Maka Setrata ko Francistown ya amogele kopo ya lephata la bosekisi ya gore a tswelele a tshegeditswe mo kgolegelong. Lephata la bosekisi le ne la bolela ha melaelwa a letse a tshwerwe ka jalo go le botlhokwa gore a tshegediwe ka dithothomiso di santse di tsweletse. Bethane Mandole o nkutlile thamage ka dintlha. Mosekisi wa Unangoni Salati o sale a tsena ka lenga la seloko kgwedi eno e tlhola garataro morago ga dipelaelo tsa gore ke ene a bolaileng bana ba gagwe. Mosekisi wa o ne a tshwarwa kwa motseng wa Makuta ke banni ba ko mo letsatsing la maabane ba ba neng ba mo neela mapodisi. Gone ko mmana ka ko boikuelo bo supa gore go bonala bana bangwe ba thokahetse mme ba thokahetse go belaelwa gore ba ka tswa bo bolailwe ke mongwe yo ka tswang a bidiwa go te ke rraagwe ke rra bone ra itharetsa ya dikgang mo go mma bone gore ga te go diragetseng ke a supa gore mo mosong ono re wa ile ntsala ya gagwe mo mosong wa moroma gore a motele ma fresh ke re ke di chips mme go tsongko ga itse gore go diragetseng o bonyerre hela le mo ntu ha le mo ntung jana le go kola le moreileng a re ga ke tsamaye ke le nosi ke tsamaya le bongwanake a be go ra gore jaanong mme o khumolla bana ba gagwe nya o ba ithala ba le dintho tse di masisi mo dikgokgotshong. Salati wa dingwaga di le 35 o ne a isiwa ko kgotleng ya ditsheko ya Francistown mosong ono go arabela melato e le mebedi ya polao. Go ya ka dipampiri tsa lekgotla, mosekisi wa ene a re kgwedi eno e le 6 monongwaga ko kgalong ya Mona ko toropong ya Francistown o ne a bolaya Loapo Enias. Mo molatong wa bobedi, mosekisi wa go belelwa gore e ntse e le ka tsatsi leo monongwaga gone ko Mona ko Francistown o ne a bolaya Setso Sesame Enias. Ba bosekisi ba ne ba tlhalosa lekgotla fa ditlhomiso tsa bone di santse di le dišwa mme jaanong ba kopa lekgotla gore Salati a name a tshegeditswe mo kgolegelong. Ba bosekisi ba re dikgang tsa polao ka gale ke molato o masisi mme go tla bo go se maleba gore mosekisiwa o ka fiwa tetla epe ya go emela tsheko ko ntle ga kgolegelo. Maka Setrata game mooketsi o ne a dumana le kopo ya ba bosekisi mme a laola gore mosekisiwa Unangoni Salati go tswelela a tshegeditswe mo kgolegelong mme a isupe fa pele ga lekgotla kgwedi eno e le 12. O nkutlile Thamage, BTV News. a re ntse re a le tsone modulasetilo wa lekgotla la kaboditshala kweneng re kgang a re lekgotla la kaboditshala mo goditshane le ikemiseditse go aba ditsha di heta 500 go simolola kgwedi e tang. Re kgang o tlhalositse ha peo ya ditsha e ne ya busetswa morago ke batho ba ba kopileng ditsha gapedi go kgaolong ya kweneng le bo maipahela. Se se tlhalositswe ko phuthegong ya gompieno ko kgoteng ya mogoditshane ko banni ba neng ba lekodisiwa ka dikgwetho tse di amanang le kabo ya ditsha. Mogoditshane Subland Board mo dikgweding tse di tlang ya go ba ditsha di ka nna 500 go heta. Ditsha tse neng re di bone mo processing e ke tla beng ke bua ele ya ditsha tse di sa tsamayang sentle. Bontsi ja ditsha tse dingwe di ko mo Kolodi mme tota ka ha re lebeletseng teng ra go kgona go ba ditsha di ka tsana up to 900. King land bodentsi sabe ha ngo se monate generale ma gore batho montsi ba ba applyile ko bo Mano ko le kwano ko bo Gakuto le kwano ko bo Molepolle le kwano ko bo Kopol le kwano re be re bona gore ko bo Mankgodi le kwano re be re bona gore mogoditshane e pitlaganeng e sena le hatsi ka ga letsale gore gore re ntse tsele bale ba be
gore simolotse re kopa ko wa lehatsheng le senang sepe go le sa rekweng kana mo mogodisane go tletse yaanong ko go ne go la le lehatshe le sa rekweng le re ka segamong go lone gore a re segele ba ba sa rekeng re tle re ka madi a bone go e go sego ko mogodisane. Mothoetso re ntse re ga sa ka thamalalo go tswa toropo kgolo ga Borone re leboga go bontse o ikantse rona dikgang tsa rona di tswelela jaana motshwarelela mookamedi wa moepo wa Jwaneng re go itsone ga di fele a re moepo o ikemiseditse go ema nokeng ditshupo tsa temothuo tsa kgaolo ya Mabutsane go busetsa seriti le boleng jwa mahama o go tamela matshelo le kanako ya ditemane di hedile o buile se ko ditshupong tsa ntha tsa kgaolo eo tse di rotloeditsweng ke moepo o ka 2.9 million pula. Emmanuel Rapoa. Ka dingwaga tsa maloba temothuo e ne le yone konokono ya botshelo jwa Motswana mme se sa boela morago thata fa itsholelo ya lefatshe leno jaanong e ikaega ka ditswammung. Se se tlhobaetsang mo nakong ya gompieno ke dikgwetlho tse di amang theko le thekiso ya ditemane seemo se se gwetlhang Batswana go ikemela ka dinao ka maikaelelo a boipelego. Ditlhabololo tsa lebala le la ditshupo di akaretsa go leteratelela masaka a leruo, maharatlhatlha a kanamiso motlakase, lefelo la disupiwa, matlwana a boitiketso, mme se ke peeletso ya Botswana. Madi a dirisitsweng fa ke 2.9 million pula go tlotlomatsa maikaelelo a rona go tlhabolola setšhaba. Ditshupo tse betsho ka botsone ha ke dumela gore ka dintseng ka teng ga re ka di emela ka dinao di ka godisa le yone itsholelo ya rona. Itsholelo ya rona ka gola betso ka gore tla be re tla go rutuntshana ka maele a tsone gore mme gone re ka thusana jang mo go tsone gore le rona ka moso re le bantsi re tle go supa. Botlhokwa jwa tswelelo pele ya motia bo gwetlha banana go ikitaya ka thupana ka mahama wa go dira dijo o batla botlhagalekelelelo go ka bona maduo a nametsang. Jaanong banana a re tsweng ko ditoropong, banana a re leseng go tsena mo malapeng a batho bosigo re ba tseela dithelebishene re ba tseela difounu. A re yeng go pusong reng go tsaya madi nyena lona le ditshwanelo tsa gore lo ka bona madi lo rue lo jise le hatshele. Ke tiro e tona ya go tla go supa loruo lwa rona wa go tla go supa se re nang naso sengwe le sengwe se e leng gore re tla bo re le hano ka sone. Our goal is to transform this region into a hub. Maikaelelo a rona ke go dira kgaolo eno boremelelo jwa go ntsha dijo ka bontsi segolo jang ditswanameng ya dihutshwane. As Botswana re itse ka leruo. Tshimologo ya ditshupo tse le rile tsholofelo e tona mo baneng ba kgaolo e gore jaanong le bone ba ka kgona go nna le tshiamelo ya go tokafatsa matshelo ka thekiso ya leruo, ditswatemong le dibapalwanageng. Emmanuel Rapoa, BTV News, Mabutsane. Re ntse re lemogo tsa temothuo beng ba dikhamphani tse di neng di tsene ditshupo tsa Future Genetics go kgagodi ba supile ha ditshupo tsa temothuo di le botlhokwa mo go godiseng mahama o le go bula metswedi ya dikgwebo tse di amanang nao ka dikopanya balemi barui dikhamphani tse di ntshang ditirelo le dithoto le bajibareki a rutego le go ntsi ka Karabo Molosi. Mo ditshupong tse di neng go atile thata dikgomo le dihutshane morui wa Maryland Farms o ne a supa mebutla ditswa mmutleng le thuo ya diboko e leng nngwe ya tse di sa tlwaelesegang mme di le botlhokwa mo dikgwebong tsa thuo ya dikoko le temo ya ditlhare. Bemiti ke metsi a leng gore a thothegela ga re nosetsa diboko gape re rekisa le menyua vermicompost wa diboko be re rekisa gape le rabbit urine
re bitsa makgona tsotlhe 2-in-1 ke pesticides gape ke fertilizer. Thuo ya dintja tsa letsopa la Rhodesian Ridgeback le yone e ne ya gapa kgatlhego ya ba le bantsi go lemogwa seabe sa tsone mo mererong ya tshireletsego ya batho le leruo. Nna ko Mesh Farms re tswa go itemogela gore you know what ntja ke seruiwa se se botlhokwa thata mo mothong. Dintja tsa rona ka o bona le fresh yana ke dintja tse di tlhokomelwang because di a re tlhokomela. Barui ba ithusa ka tsone. Madirelo a dijo tsa leruo a supile ditlamelo le dithoto tse balemi barui ba ka di dirisang segolo jang mo dipakeng tsa leuba le seemo sa phetogo ya loapi. Mo dijong tsa rona re dirisa majang gongwe batla gore be nna le yotla, so we make it a point that re netefatsa gore dijo tse re di dirang di na le dikotla tse di tlhokwang ke leruo go jaja ka ha itlwetseng ka teng, and then from there that's when we can supplement with other minerals. Company ya CNS Gardenex e kaile kabakanyo ya temothuo ka thuo ya diphologolo le tsa kapei. Re kgona go tisa ditamelo tsa rona tsa restaurant ya rona ya CNS Gardenex se e leng gore di tebagantse le go rekisa dijo tsa rona tsa Setswana le nama ya phologolo e neng re itise mo bathong. Re leke go tswakanya tsa temothuo re tsentse le tsa thuo ya diphologolo mo teng. Mo phuthegong ya balemi barui ba gwebe le baji bareki go godisa dikgwebo tsa magokaganyane go ne go ikaegile ka go aga botsalano go amogana dikitso le thekiso mo go ka thusang go aga mohama wa temothuo o nonofileng. Karabo Molosi, BTV News, Kagodi. Wetshopego eo ene di konetella gore jaanong re tsetsa metshameko le go segonkwe yo yemeng a le malala a laotswe. Tla go leboge kgomotsego me ke re madume wetso ja sa tlhalositse o fano ke go segonkwe yo tlabanga go nela dikgang tsa metshameko tsa in context mo go retlhe a re tsena mo go tsone re simolole ka tsone tsa boxing. Mokatiso setlhopha sa 125 Bondi Gubula a re go tlhokega gore go dire ka natla mo go bapatse motshameko wa mabole a sa duelelweng ka seo se ka thusa go ngoka balatedi ga mogo le barotloetsi go thusa ka bontsi ebile go ka godisa motshameko o ka kakaretso o duelelwang lo sa duelelweng. Gumbula o buile seo kwa ya UB Open Boxing a rutle go gontsi ka Khomotso Sefako. E re jaaka metshameko ka bontsi monoga e sokola go bona barutwetsi sengwe se go tlhalosegang sebaka sengwe seo ke dipalo tse di kota se tsa balatedi ko mafelong a metshameko selo se se ka tswela metshameko mosola fa se ka tokafatswa ka e ka kgona go ngoka barutwetsi ba ba botoka mo nakong eno motshameko o na le tatedi e botoka ke wa kgwele ya dinao. From way back, even the amateur boxing and open boxing, but habai lebele ya ka professional boxing. I think batho ba botse balwa, that's when they know. Mela ka tsela ngwakitso go ira keng worldwide go dingalo gore ya attract batho. Me gape re sang ke re charge like go tsena 10 pula kana go sa duelwe. But the fights are professional go duelwa 1000 pula. Batho ba taba le bantsi mme ha gona molato. We just have to keep on promoting open boxing gore it's also there's no way professional boxing can be successful without success ya open boxing. Ngula o tsweletsa tlhalosa botlhokwa ja thabolo motshameko go tswa go moding segolo jang ka metshameko e sa duelelweng e le yone e thusang e duelelang ka boramabole ga mmogo le nako e ntsi ya go kgona go tshameka. More professional boxing, but we also believe for good professional boxers we need to have a good development. No caring is also a professional boxer. To me, we have decided that we need to just develop both sides. Professional boxing and it also gives us an edge in terms of professional boxing because that is what we are doing for a living. I do that full time, I coach full time. And some of the fighters are also doing boxing full time. They work at our gym full time, so they have more time. And a few others, Kibanaba School, University of Botswana, Bakhaufili Jimmy, they walk from the university to the gym, 2 minutes ahead. So Renalena Kointo, because it gives us an edge.
kgwetlho e nngwe e tona e bile e tshwenya mo motshameko wa mabole ke dipalo tse di kwa tlase tsa bomme ba ba tsayang karolo mo dikgaisanong tseo. It's a challenge. We only have one boxer, Mustana, that's my daughter. But to sanza le monyane ona sa qualify le go lwa gona ha because ke di elite. So go batla gore re tswelle ka go rotloetsa basadi because it's a male dominated sport. So go tsawa gore ke sport sa borre. So ke khanya go campaign re le ka gona go ruta. Even bana ba basimane batsadi ba bantsi just a few weeks ago batsadi ba mongwe na rangwana go re a se ka ba tsenela motshameko wa boxing mo tla mo go ba mo lapeng. So you can still see the perception the public ka ba bona boxing ka teng. So ha se bana ba setsana hela, it's an uphill battle. Even the sponsors ha ngwa ya go bangwe ba bua gore ha rotloetse combat sport re ba tsa ile gore ha se combat. So ke dikgotso tse le gore na le tsone tse dintsi tse le gore sa ntsana le tsone mo boxing, but we're not going to give up. We'll keep on trying gore batho ba kgone go lemoga gore ke sport la ka di sport tse dingwe. Kgaisano ya UB Open Boxing e ne ile ya boraro ya dikgaisano tsa Interclub go tshwara monongwaga ebile e le bona ya ntlha ya malatsi a mararo. Kgaisano e latelang ya Interclub e tla tshegetswa ke dithopa tsa 125 Boxing ga mmogo le Maung Boxing. Khomzo Sefako, PTV Sport, Gaborone. Fa re tswelela lefatshe leno le tla emelwa ke batabogi ba le bane ba batla phadisana mo lebelong la 800 meters kwa dikgaisanong tsa Olympic tsa Paris 2024. Batabogi bao ke Oratile Nowe, Tumong Kape, Tshebiso Maselela ga mmogo le Ketlhobogile Hangura. Segola mabayeng wa latela ka dintlha. Ketlhobogile Hangura o iponetse phata kwa dikgaisano tsa di-Olympic ka kgwedi ya Mopito kwa dikgaisano tsa Athletics South Africa Grand Prix a sena go kwadisa nako e gaisitse lehatshe lotlhe monongwaga ya 1 minute 43.94 seconds ebile le nako ya gagwe e gaisitse ke gore personal best. Le ka bana leo la Gogowa mokgaolo ya Okavango o nnile le paka ente e mo go yone a hentse lebelo la Cape Millers ka nako ya 1 minute 44.87 seconds a gapela lehatshe leno se lefera kwa dikgaisano tsa Africa Senior Championships a sena go taboga nako ya 1 minute 45.54 seconds. Haingura a re itumelela go ba iponetse phata ka go supa ha maiteko a gagwe a dule maduo. Qualify for Olympic nyane ke kutwa sente ke itumetse thata ka go fela Olympic go a gona na le mathata a behang ka bua gore no go na le mathata ke pakantse thata ka training go traina thata ka coach wa Msipe and other coach from Botswana. My coach of South Africa ke ne ke bona like ene ke khona go performa botoka le gore ke khona go kopana le ba bangwe yana ba ile gore ke khona go bereka le bone sente hela cause kwana go Botswana go sena batho ba ke khona go traina le bone. Yes. Haingura yo ka tlase ga bokatisi jwa ga Samuel Sipe wa Afrika Borwa a re katiso ya bone e tsweletse sente jaaka ba ntse ba remeletse maitshidilo e tseneletseng. Haingura o itumeletse go bereka le mokatisi wa gagwe a tlhalosa ha go nna le mokatisi wo go mothusitse hela thata segolo bogolo ka jaanong a na le ba bangwe ba ka mothusa go baakanya mmele le nako ya gagwe kwa ikatisong. Target ya me go Paris I want silver or bronze and gold here. So more do hela I'm not say gore no I'm going to ira sengwe ka wetsa gold kana gore just I'm going to perform. Olympic it's nthatse ke tsone ke prepare ka tsone gore no this Olympic I'm ready for Olympic. Yeah. Batabogi ba iponetse phata kwa di-Olympic tsa Paris ba 800 meters ba bane e leng Tshepiso Masalela, Ketlhobogile Haingura, Tumong Kape le mme a le mongwe e bong Oratile Nowe. Segwalame baeng PTV Sport Gaborone. Tumong Kape o iponetse phatla kwa di-Olympicing tsa Paris 2024 ka go fetsa mo maemong a 60 le bofara bongwe ka jalo a iponela phatla ka di-rankings go tlatsa bobedi jwa ga Tshepiso Maselela le Ketlhobogile Hangura go nna borre ba le bararo ba ba yang go emela lefatshe leno mo lebelo la 800 meters. Segala me baeng wa tswalela.
Tumonkape yo heditse mo maemong a bothano kwa dikgaisano tsa Africa Senior Championships o iponetse phata kwa dikgaisano tsa di-Olympic morago ga go nna mo maemong a bomasome a mararo le bohera bobedi le hatse ka bophara ebile a kokantse dintlha di le 1237. Simolotse mabelo ka 2015. From the beginning go ta go le sharp mare go ta go nna le di-ups and downs, di-injury, dio tse di harologanye hela. Qualifying for the Olympics, it's a great honor for me because ebile etabele di-Olympic tsa metsantlha, so yeah, it's a great honor. Le kawana leo la ko Mau a re itumelela go bona a go emela lehatshe leno ka di-Olympiki a tlhalosa ha se ta mo gwetha gore mo pakeng eta a kgone go iponela phata ka thamalalo. Nkape yo dingwaga tse 26 a re ikatiso ya bone mo kampe e tsweletse sente ebile o itumelela go bo a na le bagabo ba le bantsi mo lebelo le selo sa re se ta mo gwetha go dira ka nata ko Paris. Ke tsa ke re ke shapo ke ta ke ipankanya shapo hela a gona la le mathata tota. We are going there to give our best. Target time ke go taboga a new personal best. Yeah, ke gone hela because it's my first Olympics. Batabogi ba iponetse phata kwa di-Olympic tsa Paris ba 800 meters ba bane e leng Tshepiso Masalila ke Thobogile Haingura Tumonkape le mme a le mongwe e bong wa Ratile Nowe. Segwalame baeng BTV Sport Gaborone. Fa jaanong re garela dikgang tsa metshameko tsa nako eno mookamedi wa lekgotla la kgwele ya dinao ya monogae la BFA Mfolomfolo a re magato a gore komiti ya gompieno ya lekgotla leo e ipaakanyeditse molao motheo wa lekgotla e sa rerisa maloko ga se boammaaruri a re utlwe go le gontsi ka Ryan Kgongonyane. Mfolo ka ile fa gona le ditsamaiso tse di salwang morago fa makgotla a na le keletso ya go baakanya ditsetlana dingwe mo molaomotheong wa bone. Selo se a reng le bone ko Botswana Football Association ba se dirile. O ka ile fa ba makaditswe ke lekgotla le le okametse mekgatlho le makgotla le le neng la ntsha mokwalo o ba neng ba gomagometsa go ntsha molaomotheo o mo tirisong. Before we send our constitution to the Register of Societies, our constitution is FIFA approved. It is firstly checked by FIFA. I'll just say registrars. Pele ga re isa molaomotheo wa rona go ba bakwadisa mekgatlho le makgotla e feta pele ko lekgotleng la FIFA gore ba ikanoke gore a tsamaelana le tsamaisang kgwele ya dinao lefatshe ka bophara. Ke rata go supa fa re akgamaditswe ke mokwalo wa Register of Societies ka gore fa re isa molaomotheo go go bone o tsamaya o patilwe ke mokwalo wa bokopano jo bo neng bo tsene go dumalana mo go etoleng molaomotheo o. Ka jalo ba ka bo ba o badile go ikgotsofatsa gore a re setse ditsetlana tse di tlhokegang morago kana jang. Pull in that file and satisfy themselves. And if they are not satisfied, then they should write to BFA and say, we seek clarity. That's it. Not to say, your constitution will be null and void. No. It shouldn't even go to that. O tsweletsa tlhalosa fa magato ya buiwang a ka senya leina la lekgotla leo. You know, these issues, the reason why I'm saying that unfortunate and regrettable is that they soil the name of the association. But to tell can be... Dikgang tsa mofuta o di senya leina la lekgotla ka di kaya fa re robile molao mme BFA ke lekgotla le dirang dilo ka fa tsamaisong. There was fraud. The whole thing was fraudulent. You know, those are serious allegations. Those are very, very serious allegations. PFA is a law-abiding organization. Mfolo o buile a kaya fa mokwalo o ne o kwaletse moeteledipele wa setlhopha sa Notwane Tebogo Sebego mme a re fa setlhopha seo sa Notwane se ne se ipeletsa ka dilo dingwe ba ka bo ba tsamaile ka ditselana tse di maleba go ka bona thuso le tlhaloso ya se ba se tlhokang. So as much as we are... Le fa re santse re batlisisa gore ke mang yo kwaletseng ba Registrar of Societies re na le dipelaelo tsa gore ke ene a ba kwaletseng. Notwane ke leloko la Botswana Football League mme Botswana Football League
ke lekalana la Botswana Football Association ka jalo ba tshwanetse ba ka bo ba setse tsamaiso e siame morago fa ba ne ba na le sengwe se ba ipeletsang ka sone. Through those structures. Lekgotla leo le solofetse go tshegetsa ditlhopho tsa lone monongwaga ka kgwedi ya Lwetse. Ryan Kgengwenyane, BTV Sport, Gaborone. Meka gore ya lo re khantsa metshameko tsa nako eno di wela ka tseleng seng jalo wetso a re bua re kopane ka nako ya bone ja ke tla be ke go dinela ka puo ya Seesimane mme ke re wetso tlhe ke bokele boge ke le bonye ba bitseng go bo ana ranolela di khantse ka puo ya diatla mme ke re wetso tlhe khopotse go utukile we misente go tsweledisa in context hano ha mo BTV News Channel #ikanyarona. Tautena Masisi o simolotse leeto la gagwe la malatsi a mararo ko Mozambique. Baitseanape ba dipalo ba kgaolo ya Afrika ba mono Gaborone go buisana ka dipalo tse di thomameng